Það er ein regla í iðnaði þegar kemur að mér og mínum. Það það að það verður að vera country. Eða sveitatónlist. Heiðalegt country það eina sem má helst bara öllum iðnaðarsvæðum. Ætti bara óma country. Skulum við finna eitthvað gott country hérna. Hafna! Alla daginn. Nú getum við byrjað. Já, hún átt endilega að koma með það ef hann ennir. Já, það ég að koma að taka það. Þá það dagur tvö í framkvæmdum. Búið að taka öll gólfinni af húsinu. Búið að gera þetta gat hérna. Inn í þessum verður eldhús einhvern tímann. Í náinni framtíð. Þú var að velda. Svo þú. Nú dreina. Gjössu. Gjössu. Þetta örugglega mest notaðasta verkfærið mitt. Litla dúllan. En hún engin dúlla. Hún algjör nagli. En við köllum hana dúlluna. Ok. Ok. Hér eldhúsinnrétting á íslenskum útvegg sem einangraður að innan. Ég ekki að búast við þetta lítið mjög vel út á bakvið. Kannski lítur þetta bara mjög vel út. Það var geggjað. En ég ekki að búast við því. Sjáum hvað sendur. Ertu að leika það? Má sjá.